welcome to my Hi guys. my friend. Hi guys. Welcome to my new channel. We are to Sorolpara. Jangan Sorolpara थांगासिनो दङ. नुबायना बिराद मोजां सिनारि. सरलपारानि मोनसे दै गाथोनाव जोङो दुगैगोन दिनै लेवरा फेरथिंगोन. लेवरा फेरथिंगोन जोङो माने एगजाम थालिर गायगोन बादुंगा गेलेगोन आमाय जुमाय मोना बे माबा उद्राय फैयो बे दैया बे माबानो बे भुटान चाइना दा थांदों ना मानसिफ्रा बिराद थांदों आरो दिनै जोङो थांनानै बांसिन प्रमट खालामबावगोन जों ओरैबायदि प्रमट खालामगोन सरलपाराखौ ओरैबायदि मानसिजों बुंबावगोन फैनायाव मैदेरबो नुहैदों नामा मैदेरखौ गिनांगौलै मैया थांबाय बैयाव मैदेरखौ मा होनो गाबज्रि मैदेरखौ बुंनो हायाना राजा 11 फैयोलै 11 Welcome to my channel of YouTube. Mama, welcome. The scenery of Sorong. This is the scenery of Sorong. Guys, this place is awesome, and this is located at under Kokrajhar district, and this place is Sorolpara. That is Bhutan, and that hill is Bhutan, and this is Indian hill. So welcome here and enjoy the place. Have a enjoy yourself like anything. You will get heavy enjoyment here. This water is flowing from the mountain of Bhutan. Awesome.